Herkese yeni bir videodan, yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Biraz önce bir video kapattım. Hemen yeni bir video başlatıyorum. Çünkü biz alışverişe gittik. Daha doğrusu burada Hakmar Market'te aktüel ürünler gelecekti. Oradan bir şeyler bakmaya gittim. Dedim ki hemen onları size de göstereyim aldıklarımı. Çok bir şey almadım ama tatlı şeyler aldım diyebilirim. Buraya da sığdırdım arkadaşlar. Bayağı büyükler aslında ama. Öncelikle şu bardaklara aslında zaten bakmaya ve almaya gitmiştim. Şu broksilli bardaklar mı? Isıya dayanıklı. Aynen broksilli. Broksilat bardak olarak geçiyormuş. Aslında A101'e de gelmişti. 10 TL'ydi. Bu 20 TL ama A101'dekinin şuraları renkliydi. Ben renkli istemediğim için, yani kupları renkli olsun istemediğim için böyle full beyaz, full cam şeklinde olanlardan aldım. Bu 20 TL'ydi. Ve biliyorsunuz ki sürekli zam geldiği için arkadaşlar şöyle 2 kiloluk yağ Yurda markasının 50 TL'ydi. Dedim ki alayım kalsın. Şimdilik kullanırım. Zaten daha yağlarım var. Şöyle bir tane ampul gelmişti. Bunu da aslında birkaç gün önce gelen ürünlerin içinde görmüştüm ama alsam mı almasam mı kararsız kalmıştım ama bayağı bir ışık veriyormuş. Şöyle kocaman bir ampul. Benim avizelerime uymaz ama 3 ayaklı tripodum var biliyorsunuz ki. O tripoda koyacağım, bakayım nasıl olacak. Birazdan hemen takacağım, hatta merak ediyorum nasıl olacağını. Video çekerken falan karanlık ortamlarda ışık dursun. Işık severim biliyorsunuz ki. Dursun istedim. Bir de şöyle bir küpe gelmişti arkadaşlar. Bir de bir tane küpe aldım. Bu da 8 lira falandı. Bütün hepsi 108 lira tuttu. Bu 30 TL'ydi. Bu 20 TL'ydi. Bu 50 TL'ydi. Bu da 8 TL'ydi. Şunlar zaten 100 lira tutuyor. Şu üçü. Bakın hiçbir şey. Şunlar sadece 100 lira. Bu da 8 TL'ydi. 108 lira tuttu. Maalesef ki artık hayat böyle olduğu için her şey ateş pahası. Yağın bile kilosu, yani 2 kilosu 70 lira. Burada 50 lira olduğu için aldım. BİM'de A101'de 70 lira olmuş. O yüzden elimde dursun diye aldım ama maalesef ki her şeye sürekli her gün zam geliyor. Tripodu getirdim arkadaşlar. Pardon, lambaderimi getirdim. Şöyle normalde bildiğiniz küçük bir tane ampul duruyor. Şimdi öbürünün ikisini karşılaştırdım. Belki böyle kameradan büyüklüğü çok belli olmuyordur. Bakın şu normal bildiğiniz ampul boyutu. Bu da yeni aldığım LED'in boyutu. Hemen şimdi takıyorum. Merak içerisindeyim. Nasıl olacağını çok merak ediyorum. Wow. Gerçekten mükemmel aydınlattı arkadaşlar. Işığımı kapatıyorum. Yani 3 tane led ampule bedel gibi sanki. Bayağı bir aydınlattı cidden. Bu kadar aydınlık beklemiyordum. İyi oldu. Bayağı beğendim. Şöyle bakın. Çok iyi oldu ya. Ben ışıklı ortamı çok seviyorum arkadaşlar. Nedense bilmiyorum. Işıklı ortam benim favorim. Şimdi bunu şu anda aldığıma mutlu oldum. İyi ki almışım diyorum ama inşallah uzun ömürlü olur. 30 TL verdim, yani biraz pahalıydı. Onu odaya koyacağım ama gerçekten bayağı iyi aydınlatıyormuş. Beğendim. Bu arada ben şimdi alışveriş yaptım fakat yiyecek bir şey almadım. Yani yemeklik şeyleri şimdi A101'den söyleyeceğim birkaç şey. Onları da size göstereceğim ve akşam Happy Market'e de gideceğiz. Zam geldiği için sürekli her şey. Bazı şeyleri stoklamak istiyorum. Ne kadar uzun süre giderse bana o kadar gitsin, yani yapabileceğimiz bir şey yok. Zaten zamlı fiyatları da mecburen, almak istemesek de mecburen almak zorunda olduklarımızı alacağız. Yani şu anda indirimli olan ürünlerden alabildiklerimizi alıp stok yapmak istiyorum. Hakan'a da söyleyeceğim. Happy Market'te indirim var. Happy Market'ten alırız. Şimdi A101'den de birkaç şey söyleyeceğim. Geldiğinde onları da size göstereyim. Bugün böyle bol alışveriş günü olacak. Evde şu anda yiyecek, yemeklik çok bir şey yok. Yumurtamız bitti mesela. Kahvaltılık sosumuz yok mesela. Hani şu anda aklımda olanlar ama bayağı bir şey yok zaten. Akşam yemek olarak da mantı var. Hazır mantı yaparım muhtemelen. Üzerine bir sos yaparım güzelce. Kendime de çorba yaparım ve karnabahar var. Onu yine karnabaharı buzluğa koymuştum geçen gün yıkayıp. Onu buzluktan çıkartıp hemen haşlayıp belki yine beşamel soslu karnabahar yaparım diye düşündüm. Güzel olabilir. Kendim de karnabahar yerim. Güzel olur yani. Çorba ve karnabahar bana yeter. Çorba ve mantı da Hakan'a yeter. Bu kadar.
Arkadaşlar bir yerden geldiğimde en sevmediğim şey şu valizi boşaltmaktır. Ama mecburen boşaltacağım. Kirlilerimi falan ayırdım hepsini. Banyoya attım. Şimdi valizdeki temiz eşyaları. Valizdeki temiz eşyalarını yerine yerleştirmem gerekiyor. Sadece o kaldı ve ev maalesef ki tozlanmış. O yüzden bir süpürge yapacağım hemen. Ama bunları size çekmem diye düşünüyorum. Çünkü temizlik yani rutin bir temizlik olacak. Süpüreceğim sadece. Belki tozları alırım. Şu anlık emin değilim. Aslında canım hiçbir şey yapmak istemiyor yani açıkçası ama maalesef ki yapmak zorundayız. Saatlerimiz de bayağı gidiyor yani. Sürekli saat 3 olmuştu. Demin 2 idi yani. Hiçbir şey yapmadan saat geçiyor. Onu da anlayamadım. Neyse. Şöyle eşyalarımı biraz önce markete gitmek için üstümü değiştirdim de. Eşyalarımı çıkardım. Hemen bu eşyaları da yerlerine koyayım. Çünkü valizin ortada durması sıkıntı arkadaşlar. Büyük olduğu için sürekli ortada görmekten hoşlanmıyorum. Aslında hafta sonu annem yine çağırdı Bayrampaşa'ya ama bilmiyorum gidebilir miyiz? Gider miyiz? Gitmez miyiz? Emin değilim. O yüzden net bir şey de söyleyemeyeceğim. Ama şimdi şu valizi boşaltıp geliyorum. I wanna be barefoot in the backyard, swinging on the playground, marching in our very own parade. I wanna be singing in the sandbox, playing chase and hopscotch. Oh so hot, let's drink some lemonade. Let's count the freckles on our noses and the petals on our roses. Add up all the sun-kissed mess, there's never too much happiness. Nothing's funner than summer. We got blue sky days, we got sunshine rays. Let's fly a kite, let's ride our bikes until the sun goes down. 'Cause nothing is... Geçen hafta ben dolaplarımı silmiştim. Fakat şuraları görüyorsunuz. Bir şeyler yıkarken falan sürekli leke oluyor. Görüyor musunuz? Gerçi onu da bilmiyorum da. Sürekli leke olduğu için yine burası leke olmuş. Su falan damlacıkları oluyor. Bu dolaplar çok güzel ama çok hızlı bir şekilde parmak izi ve böyle su lekesi olabiliyor. O yüzden haftada bir muhakkak ben siliyorum dolaplarımı. Üstlerini de dokunulan yerlerini yine alt tarafına yani boyum yettiğince daha doğrusu siliyorum. Şimdi yine burayı bir sileyim dedim. Hemen 5 dakikada biter zaten. Hadi başlayalım. Funner than summer, summer, summer. Nothing's funner than summer, summer, summer. Nothing's funner than summer. I wanna just let my hair down, lose my sneakers, sift the sand between my fingers. We'll stay silly long as summer's here. I wanna hang out and be best friends forever. Build a secret fort together. We'll fill up every day like it's a year. And count the freckles on our noses and the petals on our roses. Add up all the sun-kissed mess. There's never too much happiness. Nothing's funner than summer. We got blue sky days, we got sunshine rays. Let's fly a kite, let's ride our bikes until the sun goes down. 'Cause nothing is funner than summer. Evet, mutfak dolaplarım bir güzel şekilde temizlendi ve bitti. Alt tarafları görüyorsunuz artık parlıyor. Üstlerde aslında bakıyoruz şöyle. Çok bir parmak izi yok ama şuralarda falan oluyor genellikle. Hemen üstten bunları da sileyim. Mesela bu dolap çok kullanıldığı için bunda oluyor. Günlük olarak bunları görünce sinirleniyorum. Sinirlendiğimde de siliyorum. O yüzden normalde günlük olarak mesela temizleniyor. Şöyle pişt pişt yaptığımızda zaten siliniyor. Görüyorsunuz. Şurada yağ sıçramış sanırım. Orası yani biraz rengi değişmiş. Yapacak bir şey yok. Neyse. Şimdi bu üst taraflarını da hemen bir üstten temizleyeyim ve bitsin. Summer, summer, summer. Nothing's funner than summer, summer, summer. Nothing's funner than summer. Nothing's funner than summer. We got blue sky days.
Mutfağım da güzelce temizlendi arkadaşlar. Üstünü de sildim, gördünüz. Altını da sildim. Sizi kapadıktan sonra şu kiler dolabımın üzerinde sildim ve kahve makinesiyle kettle'ı da sildim. Hatta yerine koymamışım onu. Şöyle onu da yerine koyalım. Şu anlık evim tertemiz. Akşama hazır yemekler yapacağım için şu anlık böyle kalsın. Hatta saatlerimiz şu anda 4 olmuş. 5 gibi falan çıkarıp karnabaharı haşlamaya koyarım. Onun dışında şu anlık başka işim yok. Belki tozları alırım dedim ama bilmiyorum. Üstten süpürgenin toz alma bölümüyle süpürdüm aslında. Ama bakacağız. Şu anda mutfağım gerçekten temiz oldu. Bu parlaklık, özellikle şu kollardaki parlaklık beni gerçekten mutlu ediyor. Keşke hep böyle kalsa, her videomda da dediğim gibi, ama maalesef ki kalmıyor. Bu arada A101'den de siparişimi verdim. Şöyle kendime çevireyim dedim. A101'den siparişimi verdim bu arada. 5 ve 7 gibi falan gelecek sipariş. O yüzden onu bekleyeceğim. 5 gibi falan gelir muhtemelen diye düşünüyorum. Onu bekleyeceğim. Gelsin. Ben çorbamı bugün de hazır çorba yapmayı düşünüyorum. Böyle canım bugün hazır yemekler yapmak istiyor. Yani çok uğraşmak istemiyorum açıkçası. Farklı bir şey yapmayacağım. Şimdi temizliğimi de yaptım. Mutfak dolaplarını da sildim. Her şeyi sildim. Bir kahve yak ettim. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Ondan sonrasında hemen çorbamı hazırlarım. Hakan geldiğinde de mantıyı koyarım. Karnabaharımı da önden hazırlarım. Onun dışında şu anlık başka hiçbir şey yok. Yani alışveriş dışında başka bir şeyimiz yok. Şimdi alışverişten geldik. Bu arada A101 siparişlerim hala gelmedi. Geldiler mi biz yokken bilmiyorum ama yani ben burada olduğum süreçte gelmedi. Şimdi yarım saatte böyle bir 4 market falan dolaştık. Hakan'ın başı aradı çünkü hemen geldik. Happy'ye girdik, BİM'e girdik, Şok'a girdik, A101'e girdik falan filan. Bunları karışık böyle koyduk. Ben size aldıklarımı göstereyim. Şöyle 3 kiloluk yoğurt aldım. 3 kiloluk yoğurdu 18 liraya alırken şu anda 28 TL'ye aldık. Böyle hızlı hazırda dursun diye Taş Kasab'ın dana dönerinden aldım. Pişmiş döner. Bu da 20 TL'ydi. Şöyle 2 tane aldım. Özkaynağın sodalarını ben edit yaparken falan bayağı tüketiyorum. Şöyle sodasını 2 paket Özkaynağını aldık. Bunları sanıyorum Happy Market'ten aldık. A101'den de aldık. Çaylar çok zamlanmış. Aşırı derecede neredeyse böyle 40 liraya çıkan çaylar var. Of Çay'ınki A101'de indirimdeydi. 28 liraya geliyordu. 28 liraya biz de 3 pakette çay aldık. Bu da yine stok için tabii ki. Bir adet daha. Yumurta. Kalbimi en acıtan şey oldu. 36 liraya yumurta aldık. 36 lira olmuş yumurtalar. Gerçekten inanamıyorum yani. En yakın zamanda 23 liraya falan almıştım. 23-24 liraydı A101'de indirimde. Oradan almıştım 3-4 paket. Şu anda 36 lira verdiğime cidden inanamıyorum. Peynirler de sürekli zamlandığı için ben böyle 1 kiloluk bu BİM'in Dost peynirini seviyorum. A101'den de aldım. Onunki de güzel bu arada. Normalde Ekici'ninkini falan alıyorum. Torku'nunkini alıyorum. Belirli bir markanın Geonikümünü almıştım Hakmar'dan. Sadece onu beğenmedim. Çok kötüydü tadı. Oradan bir daha almam. Sadece onu beğenmemiştim. Onun dışında süzme peynirlerin hepsinin bence tadı aynı gibi geliyor bana. Ben beğeniyorum yani. Dana pastımı aldım. Yine hafta sonları kahvaltıda falan yeriz diye 2 tane. Kahvaltılık sosumuz bitmişti. Şöyle 1 ve 2 adet kahvaltılık sos aldım. Bu da kahvaltılık sosu da BİM'inkini seviyorum. Çünkü diğerlerinin tadı bana garip geliyor. Yani çok güzel gelmiyor. Şöyle salatalık turşusu aldık yine. Bu aralar turşu seviyorum. Kışın çünkü biliyorsunuz çok domates salatalık yenmediği için yeşillik olarak hani böyle yemeğin yanında turşu ya da kıvırcık salatası falan iyi gidiyor. O yüzden turşu aldım. Hakan şöyle salatada ton balığını yemeyi çok seviyor. Ton balığı aldık birkaç tane. En uygun fiyatlısı Happy Market'te. Kaç tane almış bunları görmedim. 3 tane almış galiba şu anlık. Şöyle 3 pakette ton balığı. Elimde yedek bulunsun diye salça aldım. Salça bayağı bir kullanıyorum. Yani hep böyle büyük alıyorum. Onu ayırıyorum küçük küçük paketlere. Plastik kaplara kullanacağım kadarını kullanıyorum. Kullanmadıklarımı da buzluğa atıyorum. Kullanmam ihtiyacım olduğu zamanlarda çıkartıyorum. 1 kilo 650 gramlığını aldım ben. Bu da 24 lira falandı. Sonra Balkan sütler de en son aldığımız süt 4.25'ti. Bu da indirimli hali 6.25 olmuş. Gerçekten bu zamlara inanamıyorum. Şöyle 5 tane falan aldık. Çünkü yine zam geleceği için en azından dolapta duruyor ve ihtiyacım olduğunda elimin altında oluyor. Ki geçen haftalarda bir tane daha ton balığı çıktı bu arada. Geçen haftalarda hamur işini çok yaptığım için
Bayağı bitti yani. Bizde yine 6-7 paket vardı süt. Bitmiş yani. Nasıl bittiğini anlamadım. O kadar çok tatlı yapmışım ki ilk defa bu kadar çok hamur işi yaptım. Şöyle 6 pakette süt almışız. Ve Bimbo'nun balı indirimdeydi yine Happy Market'te, şu 500 gramı 23-24 lira gibi bir fiyatı vardı. Böyle Bimbo'nun balını aldık. Kahvaltıda şu nimet yaprak galetalardan yiyorum biliyorsunuz ki. Ben 2 tane daha aldım. Hakan yine her zamanki gibi ananas suyu almış kendine. Böyle bir bitter çikolata aldık. Bir de bu bademliymiş. Bunu da merak ettim. Bu A101'de vardı galiba. Aynen, Vince A101'in markası. A101'de vardı. Bunu da merak ettim. Alıp denemek istedim. Eğer güzelse bundan yerim. Hem bademli hem bitterli. Bakalım nasıl, merak ediyorum açıkçası. Şöyle bir tane ve bir tane daha da A101'den aldık. Şöyle 2 tane de ekmek aldık. Ekmeklerin bile fiyatları 3 TL olmuş tanesi ve 5,5 lira kadar çıkabileceğini söylüyorlar. Bakalım nasıl gidecek bu düzen bilmiyorum. Gerçekten merakla bekleyeceğiz hepimiz. Neyse, ben şimdi yemeklerim için sularını koydum. Mantı yapacaktım, Hakan'da biliyorsunuz. Çorbayı yapamadım. Hakan yine erken geldi çünkü. Tam yapacağım diye kalkmıştım. Aradı, geldim ben dedi. İn markete gidelim. Bu arada A101 alışverişim hala gelmedi. Ona nereden bakabileceğim bilmiyorum da 7.30'a kadar mı ne zaman vardı. Daha 1,5 saat var. Umarım gelmemiştir. Bir sürü şey iptal edilmiş. Peynirim vardı. O iptal edilmiş ve kaşar peyniri vardı. O da iptal edilmiş. Acaba kaçta çıktı? Şu an durumu gönderildi olarak gözüküyor ama bakalım. O zaman birazdan o da gelir. Geldiğinde en son onu da gösteririm. Sonra da artık yemeklerimizi falan yeriz. Biz yani bu yemeklerimizi yedikten sonra artık buna yarın falan devam ederim diye düşünüyorum bu videoyu. Çünkü şu anda başka yapabileceğim bir şey yok. Bu stok alışverişi yine bir alışveriş vlogu oldu aslında. Şu ana kadar aldıklarımız, yani bir market, A101 ve Happy'den aldığımız şeyler. Şok Market'ten bir şey almadık. 550 lira falan tuttu. A101'in internet online'ından aldığımda 290 lira tutmuş. Yani toplam olarak bir 700-800 liralık bir alışveriş oldu sanırım ve hiçbir şey yok arkadaşlar. Her geçen gün bu alışveriş bir tık daha azalıyor. Ne olacak gerçekten hiçbir fikrim yok. Artık hep beraber yaşayıp göreceğiz. O zaman daha sonra görüşürüz. A101 siparişim de geldi arkadaşlar. Öncelikle şununla başlamak istiyorum. Şöyle bir halı modeli vardı. Aktüelde görmüşsünüzdür, bu gelmişti. Ama bundan söyledim. 4 metrekare. Benim salonumdaki de 4 metrekare. Yıkanabilir. Kullanıp atılabilir. Hani bir şey olursa, nasıl diyeyim, her zaman söylediğim gibi yani makinede yıkıyoruz. Yırtılırsa, üzerine bir şey dökülürse en azından üzülmem diye ben böyle uygun fiyatlı halılar tercih ettim evin her yerinde ve yıkanabilir olması benim için çok önemli. Çünkü halıcılar gerçekten artık hiç güzel yıkamıyorlar. Güzel yıkayan bir yer bulmak da çok zor ve benim evimde zaten yani genelde hiçbir yerini bilmediğim için öyle tercih ettim. Ve şu anda kullandığım, hatta şu anda karşımda şu ışığımın aynısından bir tane daha aldım. Çünkü ben bunu çok beğendim. Hatta eşim de dedi niye bir tane daha almadık, keşke bir tane daha alsaydık dedi. Aynısı zaten, sadece markaları farklı ama şeyleri aynı. 4 tane pille çalışıyor sanırım. Açma kapama tuşu var. Aynı yani. Birebir diyebiliriz. Bu da 50 liraydı. Ben aldığımda 45 liraya almıştım. İlk aldığımda sanıyorum gratisten almıştım. Sonra BİM'e geldi 40 liraya. Şimdi de 50 lira olmuş. A101'de bir tane ekleyebiliyorum. Normalde 2 tane alacaktım bundan. En azından şu çıkartılabilir olduğu için diğer uzun ledi henüz takmadım. Yeni eve taşınırsak diye oraya saklıyorum. Buradan çıkarıp tekrar yerine takmak olmasın diye. Şu sütlü fındık kreması vardı Findux'un. Bunu çok duydum. Yani güzel diyorlardı. Merak ettim ben de tadını. Şundan aldım. Bir Hakan da, ben de seviyorum bu arada bu kremayı. Şöyle kürek helva vardı. Bu da 17 lira mıydı neydi? Helvayı da ben severim arkadaşlar. Özellikle yemekten sonra falan ya da ekşi bir yemeğin yanında böyle tatlı güzel olur. Sonra şöyle bir tuvalet için lavabo fırçası aldım ama gri gözüküyordu. O yüzden aldım aslında. Ama gelen yeşilmiş. Biraz hayal kırıklığına uğramış olabilirim. Şöyle Hakan yine hafta sonları kaymak yiyor, çok seviyor. Kaymak aldım ona. Şöyle bir hellim peynir aldım. Yine birlikte yaptığımız kahvaltılarda güzel olur diye. Duş jeli de indirimdeydi. Bu da avokado yağı diyor. İkili avantaj paketi. Şöyle 500 milim, yani toplamda 1 kilo yapıyor. 1 kilosu ne kadara geliyordu? 20 TL'ye geliyordu. 20 TL olduğu için bundan da aldım. Zeytin avokadolu olduğu için de güzel olur diye düşündüm acaba.
Oo, kokusu çok güzel arkadaşlar. Kokusu fresh kokuyor. Yani güzel bir kokusu var, böyle ağır bir kokusu yok. A101'den internet sitesinden aldıklarımda buydu. Halı iade oldu. Peynir almıştım. O iptal olmuş. Bir şey daha iptal olmuştu da tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Bunlar da normalde 290 lira tutmuştu iptal olanlar hariç. Şu anda halıyı geri götürdüler işte. 150 lira falan düşecek ondan. 190-140 lira falan tutmuş oldu. Bu kadar. Evimi şöyle güzelce bir toparladım. Yemeğimizi de yedik. Masamızı da toparladım. Tost makinesinin şurada parçalarını yıkadım. Yarın muhtemelen yine anneme gideceğiz. Yani Bayrampaşa'ya geçeceğiz. O yüzden bu akşam yemek yapmadım. Şurası biraz dağınık gözüküyor ama arkadaşlar benim hep elektronik aletlerim bir yerlerde olduğu için mecburen dağınık duruyor. Şunu da ortadan kaldırdım. Hakan çıkarmış yine yedin mi hiç diye. Bu arada bu dolap da dağınık. Onu şuraya koyayım. Bu dolabı da bir gün toplamam lazım da tabii evde duramadığımız için şu anda. Sadece şunları bir yere koyamadım. Onlara bir yer bulmam lazım çünkü yerim yok. Sodaları şimdi yerlerine dizeceğim. Dolabı temizlemem lazım önce, o yüzden oraya koydum. Sizinle birlikte dolabı da temizleriz. Dolabım şu anda çok dolu değil. Pazarlık şeyleri almadım. En çok onlar kir yapıyor çünkü toprak falan o tarz şeyleri dökülüyor. Üstleri falan filan genelde şu anda boş. Aslında bir temizledim. Bakın gördüğünüz gibi zaten parlıyor. Gitmeden önce bir temizledim. Üstten ama öyle çok detaylı bir temizlik yapmadım. Bir temizlik istiyor. Geldiğimde de artık onu bir temizlerim. Bu dolapların içine de temizlemem gerekiyor. Onu hala yapamadım. Bugün dolapların dışını sildim biliyorsunuz. Bakın şurası yine su lekesi olmuş. İşte böyle siliyoruz da sabah sildim, akşam yine böyle. Gördüğünüz gibi. Maalesef yapacak bir şey yok. Şimdi kahvemi yaptım. Kahvemi içeceğim. Artık bu videoya da yarın devam ederim. Saatlerimiz 1.30'a gidiyor. Şu anki ışığın farkında mısınız? Ne kadar güzel yanıyor. Ve bakın yanmıyor. Yeni aldığım led var ya, o yanıyor. İnanamıyorum. Çok iyi ışık veriyor. Mükemmel yani şu an. Yani bu renk, yani şu an kameranın ufak ekranında gördüğüm renk tam istediğim renk. Harika yani, bayıldım cidden. Şimdi bu saatte ben ne yapıyorum? Çamaşırlarım vardı. Aslında yatacaktım. Baktım ki 1,5 saat var. Neyse dedim yatayım, yarın sabah hepsini asarım. Ama vlog izliyordum. İşte birazcık internette takıldım falan filan derken saat bir baktım ki 1 olmuş. Gidip bakayım dedim ne kadar zamanı kalmış. 17 dakika gösteriyordu. Ben de dedim ki onu bekleyeyim. Hatta şimdi gelirken yine baktım 11 dakika gözüküyordu. Başlarımı asıp o şekilde uyuyayım dedim. Şu anda bir 9 dakika falan kalmıştır herhalde diye düşünüyorum. Onları da astıktan sonra yatacağım. Yani çamaşırlarım var. Onları bekliyorum ama bu ışık harikaymış. Gerçekten bayıldım ya. Mükemmel. Ben bundan birkaç tane daha alayım. Siz de şöyle koyayım. Benim ampullerim küçük olduğu için bu ampul veremedim gerçi ama ben avizelerime önemli değil. Ben bunu nereye gidersem götürürüm yani. Oda içinde gezdiririm vlog çekerken. Harika bir renk yani. Tam aradığım ve istediğim renk buydu. Mükemmel, bayıldım. Neyse çok boş yapmaya gerek yok. Çamaşırlarım çıksın. Onları da asayım ve yatayım. Çamaşır işim de bittiğine göre artık benim için uyuma vakti. Bu videoyu yarın da devam ettireceğim ve yarın da bitireceğim zaten. Gerçi bugün de bence aslında dolu dolu geçti. Yani bütün gün
Evde ne yaptıysam sizlerle birlikte yaptım. Özellikle alışveriş bayağı bir alışveriş vlog oldu aslında bu, ama olsun, yapacak bir şey yok. Yarın da bu arada sanıyorum ki Proxin kargom gelecek. Yola çıkmış, inşallah gelir yani. Gelmezse ya kısmete bıraktırırım ya da kapıya bıraktırırım, bir şey olmuyor zaten. Aşağıda ya da elektrik odası var, orası da olabilir. Emin değilim şu anda ama yarın yine bir kargom daha gelecek yani. Bunu söylemek istedim kısacası. Onu da size gösteririm. Sonra da artık bu videoyu kapatırım. Böyle bol alışverişli. Aslında plansız bir alışveriş videosu oldu. Yani aklımda böyle bir plan yoktu. Şimdi yarın yine annemlere gideceğimiz için önümüzdeki hafta yine pazar alışveriş falan yapmamız gerekiyor. Çünkü uzun bir süre artık evde oluruz. Gitmeyiz muhtemelen. Kar kış da geliyor. Zaten o zamanlarda da dışarı çıkılmıyor. Böyle arkadaşlar, o zaman yarın görüşürüz. Günaydınlar. Havanın karanlıklığına bakar mısınız arkadaşlar ya? Şunlar bulaşık, akşamdan kalma yıkayacağım. Ne kadar karanlık, inanamadım. Şu an saat sabah 10'a gidiyor, yani 9.30 şu anda. Şimdi bakın, ışığı açacağım. Şuraya bakın ya. Hava kapkaranlık. Artık kar mı yağacak? Kar bekleniyordu bugün. Bakın. Ama kaloriferler yanıyor Allah'tan. İçerisi sıcak. Size bir günaydın diyeyim dedim. Kahvemi yaptım. Şimdi kahvemi içeceğim. Yarın için bir video editlemem lazım. Cumartesi için. Videomu editlemeye oturacağım. Hazırlık, yani kahvaltı yapacağım. Kahvaltıyı artık sizinle paylaşırım muhtemelen. Sonrasına bakarız. Canımlar, bu ara çok pratik bir kahvaltılık buldum. Aslında şöyle, bu kahvaltılığı normalde ekmekle de yapan var. Bir şey vardı, adını şu anda tam hatırlayamayacağım ama onunla da yapan var. Ben şu A101'den aldığım yaprak galetalarla yapıyorum. Birazcık dağılıyor yerken ama çok güzel ve doyurucu oluyor. Yani neredeyse akşama kadar hiç acıkmıyorum. Bu yaprak galetaları biliyorsunuz tam buğday unlusundan alıyorum ben. Aslında sadesi de buna tadı çok benziyor. O da güzelmiş. Yani çörek otlusu çok tercihim değil açıkçası. Bunlar sade olanlar çok daha güzel. Şöyle bir tane yaprak galetayı alıyorum. Şu kahvaltılık sosu, tabi sizde başka bir şey varsa, başka bir şey seviyorsanız onu da koyabilirsiniz. Kırıldı. Neyse. Ben çok seviyorum kahvaltılık sosu, peyniri ve yumurtayı. Bu üçünün karışması çok güzel bir tat oluşturdu bence. Kızarmış ekmekle de yapan var. Eğer bu tarz şeyler sevmiyorsanız böyle galeta tarzı şeyler, onlarla da yapabilirsiniz. Ama bana aşırı pratik geldi. Kalorisi bayağı düşük oluyor. Normalde ben bir tık daha karnımı doyurmak için, karnım doysun diye daha doğrusu kahvaltımı bol yapıyorum. Her şeyden bol koyunca da tabii ki kalori de artıyor. Peynir de bendeki süzme peynir. Yine siz başka peynir seviyorsanız onu da koyabilirsiniz. Ben süzme seviyorum peynir olarak. Tuzlu peynirleri sevmiyorum. Şöyle yine bir kalıp peynirin yarısı kadar peynir çıktı sanıyorum ki, ince koydum. Ve üzerine bir tane zeytinyağlı yumurta kıracağım. Onu da üzerine koyacağım. Kahvaltı bu kadar. Bitti. Annemleyim, gördüğünüz gibi bir oradayım bir buradayım. Alışverişimi size demiştim ki Proxin'den alışveriş yapmıştım. 20 TL indiriminden alışveriş yaptım. Aslında aşırı derecede bir şey almadım. Bu hafta burada olacağım için, böyle düşündüğüm için adresimi burayı vermiştim. Buraya gelmiş. Aslında ben evde oturmuş bekliyordum kargomu. Hatta son geleceğimiz gün dağıtımdaydı. Buraya geleceğimiz gün Cuma günü dağıtımda gözüküyordu. Ben dedim ki bekleyeyim, dışarı çıkmayayım. Bir de gelirse benim evde bulamazlarsa iade döner. Sonra annem aradı. Dedi ki kargo geldi. Senin kargon buraya geldi falan dedi. Ben de sonradan hatırladım tabii. Orada olacağımı düşündüğüm için oraya sipariş vermiştim, doğru diye. Hızlıca size aldıklarımı göstereyim. Zaten bu vlog bayağı bol bir alışveriş vlogu oldu. Sonra da en son artık kapatırım bu videoyu. Çünkü gerçekten alışveriş oldu. Öncelikle şu Proxin'in ahududulu onarıcı kil maskesi. Şöyle bir maske çıkarmış. Kil maskesi. Bunun 4 tane modelini gördüm ben. Siyahsı vardı, yeşili vardı. Bu pembesi vardı. Bir tane mavi vardı galiba. 4 tane renkli olanı vardı. Ben böyle küçük tatlı bir pembe rengini aldım. Kokusu falan da güzeldir diye düşündüm. Şimdi daha açmadım, gördüğünüz gibi. Biz de dün geldik bu arada. Bu da paketli bir şekilde duruyor. Bunun normalde boyutu 190 milimlik olan kutular. Bu bundan da minik. Bu artık kaç milim yazıyor mu? Yazmıyor.
Ama bu da böyle küçük bir kavanoz. Shea Butter aldım bir de. Normalde bundan bir tane daha yedek vardı aslında. Bir tane daha aldım. Böyle yedekte elimde bulunsun. Ondan sonra şu serumdan The Pure Restoration var. Böyle kırmızı renkte bir maskesi var. Aslında onu merak ediyordum da bu da ona benzer bir şey çıkarmış. Proxy'nde daha doğrusu. Proxy'nde normalde ürünlerini kullandığım için bunu da alıp bir deneyeyim dedim. Merak ettim. Zaten her şey 20 liraydı. Bu arada son 20 lira kampanyası olduğu için de merak ettiklerimi almak istedim açıkçası. Normalde hediyesi şu idi. Hyaluronik asit serumunu hediye veriyorlardı ama bu da gelmiyor. Anlamadım, bunu da hediye göndermişler sanırım. Şampuan bu da. Bundan 3 tane falan daha var, yani her kargoda gönderiyorlar. En çok kullandığım ürünü kolajen serumu. Akşamları falan çok kullanıyorum. Kolajen serumun bitti bir tanesi. İkincisini açtım. Şu anda ikincisini kullanıyorum ve yedekledim onu. Çok bir şey almadım bu alışverişte. Çünkü çok bir şeye ihtiyacım yoktu. Sadece merak ettiklerimi aldım. Sonra yine kaş sabitleyicisini almıştım. Biliyorsunuz ki kaş sabitleyicim daha önceki vloglarımda görmüştünüz. Söylemiştim daha doğrusu, dökülmüş. Yeni bir kaş sabitleyici aldım. Aslında Trendyol'dakiyle bunun arasında kaldım. Onu mu alsam acaba? O da çok övülüyor. Yine şöyle mor renkli. Trendyol'daki Jove markasının biliyorsunuz. Oradan mı alsam diye düşündüm. Şu anda ben bu videoyu çekerken ve yayınlandığında indirim olmamış olacak. Bitmiş olacak. Çünkü ben son günü gibi alışveriş yaptım ve şu ana kadar da çoktan bitmiş diye düşünüyorum. Şu Megic Mix'inden aldım. Ama çok indirimli olarak satışları oluyor zaten. Yine aşağı size de link bırakacağım. Son bir ürün olarak da duş jeli aldım. Hem vitamin içeriyor hem de yağı olarak geçiyor aslında. Merak ettiğim için aldım, bunu da kullanırım dedim. Böyle değişik şeyler denemeyi ben seviyorum. Yani bu tarz şeyler tabii. Alışverişim bu kadarcık. Toplam 140 liralık falan bir alışveriş yaptım. Aslında amacım şu ikisini almak ve sabitleyici almaktı tekrar. Bunu kullandım, memnun kaldım. Jove markasında alttaki yorumlarında bazıları böyle sarı lekeler, yani sarı böyle pütürcükler kaldığı söyleniyordu kaşlarda. O yüzden onu tercih etmedim. Aslında ikisi arasında kalmıştım. Bunu da kullandığım için, yani en azından bir 6-7 kere kullanmıştım. Bunu alayım. Bunda o tarz bir sorun yaşamadığım için ve fiyatları da indirimdeyken aynıya düşüyor. Bunu kullanayım. Eğer memnun kalmazsam 20 liraya yine onu da alırım diye düşündüm ama bundan memnun kalıyorum. Şu anda memnunum yani. Değiştirmeyi düşünmüyorum. Alışverişim ve aldıklarım bu kadar. Artık bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz lütfen abone olmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok ama çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.